Ini mah kalau apa 3 hektar begini mah luas. Ntar di sono swimming pool, kolam renang. Sebelah sinian lapangan golf. Ya, lapangan golf. Belah situ pusat mainan anak-anak. Wah, mantap. Kantor-kantor, ruko, banyak dah pokoknya dah. 3 hektar mah lebar. Buset, dari ngalor apa bekidul. Ki. Aduh, lu sendirian aja gua dari sana tadi. Iya. Lagi lu lagi ngapain? Gue liat di Jawa lu lagi ngomong-ngomong sendiri, lu kayak orang gila lu. Lah, ini ntar ceritanya di sini swimming pool nih, kolam renang. Oh, lu mau bangun ini tanah? Nah, ini sebelahnya juga. Nih, Oh, lu mau sebelah. bangun apa? Sebelahnya kayaknya mah lapangan golf. Lapangan, wush, itu lebar tuh lapangan golf tuh. Iya, bagian itu buat yang ini dah. Belum di sini nih ruko-ruko. Pokoknya di sini mah udah lega 3,5 hektar mah dah. Lu ruko-ruko tuh ya? Iya. Hebat lu ya. Lah emang gua tuh mah. Itu yang sebelah sono? Yang di pondasi itu? Ini. Oh, itu mah kayaknya bangsanya rumah 4 lantai dah. Rumah 4 lantai. 4 lantai. Ep, nggak nyangka gua lu Ep punya tanah selebar ini, Ep. Nggak lebar tanah emang ini. Punya lu itu, Ep? Lah kagak au, punya siapa? Lu ngapain nganggur gituan? Lah kagak, gua mah lagi ngayal bae ceritanya. Deh, orang gila lu. Orang ngayal kagak